Televidente, felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha masha grandi pa nos sea trobe huntu ku bosan den un temporada di selebrashon. Nan ta selebrá un dia, pero pa nos ta henter un luna i nos ta resumí den un siman ku próksimamente bosan ta bai konsentrá e henter e disfrute aki den un dia. Pasobra Tele Kòrsou tin e orguyo di ta selebrá 65 aniversario. 65 aña ku a reuní un kantidat di eksperiensia ku a marka e rumbo di komunikashon audiovisual na Kòrsou i ku a sirbi komo un universidat di media, un universidat audiovisual pa gran kantidat di nos profesionalnan di seis década, no solamente pa loke ta trata e aspecto audiovisual, pero na Tele Kòrsou a traha mezcla, carpinté, a traha hende ku a traha tras di konopi di sonido, di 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 camara, di en fin, e parti administrativo. Un famia ku a duna oportunidad Na masha hopi hende haña e pan di kada dia a lo largo i ketu bai a lo largo di 65 aña. Ta p'esei ami ta sinti mi masha orguyoso i agradesido pa e gran famia di Tele Kòrsou di por a duna espasio pa Bon Nochi Kòrsou awendia ta parti di e famia i pa ta parti di e esfuerso di tur dia pa nos hasi mas i mihó televishon pero alabes tambe di kontribuí ku informashon di nos komunidat. Paralelamente, Tele Kòrsou a haña yu. Tele Kòrsou a haña Tele Curaçao FM, anto 93.3, ku di mes tabata e e paraplu kaminda Bon Nochi Kòrsou a nase. Pasobra Bon Nochi Kòrsou a nase den e studio di di Tele Curaçao FM, ku nos amigo Lennon Rumay komo direktor i obviamente nos amigo Lonnie Oliana tras di e konopinan sentral, pero den e estudio di Tele Curaçao FM tabata nos amigo Lennon Rumay ku kual mi a kompartí for di e promé dia mi estansia na Tele Curaçao, aunke e tabata ser transmití tantu na Tele Curaçao komo na Tele Curaçao FM. E salida di e programa tabata for di studio di Tele Curaçao FM. I awendia nos a mira ku señora Caroline Zimmerman, Cachemir Zimmerman, ta bezig no solamente dinamisando e maneho di Tele Curaçao pero tambe di Tele Curaçao FM. I nos a komprondé ku Tele Curaçao FM parti tambe di e selebrashon di 65 aniversario, parti di e famia, Ta engrosando sus filas, manera nan sa bisa na spañó, ku algun profesional mas pa nos sigui duna kontenido na e responsabilidat di informá i di entretené. Ta p'esei awe nos a kompartí e selebrashon di henter e siman aki ku nos amigo Danny Balentin. Danny Balentin, despues di un estansia temporal na Tele Kòrsou FM, ta bèk i ku un tarea, ku un enkomienda i ku un pashon di kumpli ku un soño di realisá un programa. Kada, kada, kada kreador, awe mi, mi ta sinti un tiki, tin biaha komo bo sa, paso awe tur hende ta kreador di kontenido, kreador digital. Wèl, laga nos pone kontenido ku digital un banda, pero e palabra kreador, pa bo krea, bo mester sa, Na primer lugar, creador ta Dios, pero en todo caso, si bo ta crea, bo mester sa kico bo ta bay crea. E ta algo cu si bosnan ta busca e, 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 e nificacion di e palabra, e, e, den un contexto real, kico bo ta bay crea. To, ora cu bo ta capaz di crea un espacio cu ta hala atencion di hende y cu bo ta cumpli cu un responsabilidad, bo ta creando algo cu responsabilidad. Y esey ta e caso cu Danny den e conversacion cu nos a tin un tiki antes di, prome cu nos a bay on air, a splica mi kico e tin como como idea, pero laga e mes conta nos kico tur ta bay ta. E estreno lo bay ta dia 5 di augustus, su prome emision di su programa. Danny, feliz anochi, danki pa ta ahi, danki pa bo tempo y un placer di comparti cu bo nos programa awe. German, felis anochi pa bo, pero tambe pa bo televidentenan. Danki pa e invitashon. Anto pa mi ta un placer di por t'ei den bo prestigioso programa pa nos ban combersa un rato asina aki. Danny, na prome lugar mi sa cu bo tin experiencia den media, bo a bini for di un dje cunanan di radiodifusion, of ami ta bisa e cuna di radiodifusion di Corsou. Ami semper ta bisa cu masha orguyo ora cu nan ta puntra mi, pero unda bo a cuminsa, di unda bo a bini? Mi tin e suerte cu mi a cuminsa Maña bichi di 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 media den e un dje emisoranan di radio di mas prestigio na Caracas, Radiodifusora Venezuela, 790 AM, y despues ora cu mi a cuminsa television tambe den e cuna cu tabata RCTV, Radio Caracas Television. Anto mi sa cu ora cu e ta bisa cu e ta bin for di Curom, e ta un orguyo masha grandi. Despues pa bay universidad, pero prome ke ser mi universidadnan real tabata e dos e dos casnan aki. Kiko ta nifiká Curom pa bo? Wow, Curom ta nifiká mi universidat. Curom ta nifiká mi skol, mi preparashon, pasobra ta einan mi a haña e base di komunikashon. Einan ora ku mi a yega yòn e tempu, bon mi ta yòn ainda, ora mi ta mas yòn e tempu, mi a yega komo un hóben ku a bai kore stage na Curom e tempu di broadcasting, pero ke interes pa bo siña kiko media ta, kiko radio ta. Anto Orlando sigur ta un di e personanan ku a mira ku, epa, Danny tin e talento, Danny tin abilidat pa komunika, anto laga nos ban traha riba dje. Anto e ora ta momento ku mi a haña e oportunidatnan na Curom Broadcasting ku mi a hasi, mi a kuminsá manera nos tabata papia na 88 Rock Kòrsou. Ora ku Orlando a bisa mi, despues di a skucha mi den un entrevista ku mi a hasi den WTC, E di ku mi konsekuensha di loke ku mi a skucha, abo ta bay bira un lokutor na 88 Rock Kòrsou. E tabata alegria pa bo skucha ku un direktor ta bisa bo ku ey, bo ta bay bira un lokutor na un di radionan prominente. I aparte un lokutor di Orlando. Esakto, ke men di un maestro, Orlando Cuales. Anto, manera mi ta bisa, mi tabata kontentu pasobra mi ta haña e oportunidat pa mi bai on air. Pero tòg mi ta un tiki tristu. Dikon? Pasobra e género di 88 no ta e género ku ami ta gusta. Pero ku preparashon mi a bai, mi a bai on air, mi a traha un aña na 88 Rock Kòrsou. Enton despues di esei mi a haña e oportunidat pa drenta mi 95. Anto akinan tabata mi área. Akinan mi tabata sinti mi Danny, ke men mi por a interkambiá, mi por a duna informashon, mi por a toka mas variá, mi por a komuniká ku mi oyentenan. Anto esei tabata e e e e e parti di 88 pa 1925. Anto mas ku klaro bou di e guia di Orlando. Pasobra promé ku bo yega 1925 si, ta tin sierto stapnan ku mi mester a hasi. Por ehèmpel transmishonnan, mi ta tin mag di bai tur transmishon, pero mi ta tin mag di papia. Mester a sinta observá kon kada kolega tabata presentá, kon kada kolega tabata prepará, anto pa despues mi por a drenta. Festival di Tumba, komo hóben bo drenta Festival di Tumba pa bo bai nara Festival di Tumba ta un oportunidat asina grandi ku anto mi tabata tin binti, bintitres, bintikuater, imaginá bo. Pero mi promé aña den Festival di Tumba mi mester a sinta banda e grandinan Carlos Everts, Hebron Adoptie, Solange Meyer, pa mi por a wak kon nan ta hasi e trabou. Anto e siguiente aña ta tin oportunidat ku Danny por a presenta Festival di Tumba. Dus ta un preparashon grandi maña na mi universidat, na mi skol Curom, ku semper, semper, semper lo mi ta agradesido na Orlando, pero henter e team ku ku a traha na Curom. A broadcast ku lamentablemente no ta existi mas. No ta mas, si, si, si. E ta, e ta jammer ora ku un, un organisashon asina ta, ta sera su porta. Exacto. Pasobra no solamente loke a keda atras, pero loke e por a signifiká pa, bo sa tin kosan bo por studia. Kisas Ami no sa, mi ta bisa un koe loko, pero kisas awendia por ta nan no ta tin e ekiponan di mas moderno pa e generashonnan nobo bin train eiden. Esei bo por train awendia unda ku ta. Pero e prinsipio, e respet pa ku e trabou den lugánan manera un Curom, manera un Tele Kòrsou bo ta siña. Pasobra esei ta mi eksperiencia na, na por ehèmpel na, na Radio Caracas Televishon. M'a siña masha hopi kos ku ora ku m'a bai sinta den e banki na universidat, nan tabata bisa un kos pero mi di si, pero e tin otro alternativanan ku m'a siña haya pa mihó. Awor, obviamente, ora ku bo tin espasio di kompará tur dos kos, Bo ta, bo ta, bo, bo por pone den práktika ora bo hasi bo trabou ku bo ta bai kuminsá. Hopi hende no sa e responsabilidat grandi ku ta nifiká sinta dilanti di un mikrófono, Korekto. sinta dilanti di un kámara. Ujú. Bo mester tin masha koutela ki bo ta bisa. I ta p'esei ta importante pa bo haña e guia di e mihónan, tantu na skol komo on the job, ora ku bo ta sinta traha. Kua, bo ta kòrda kua tabata e promé transmishon real di bo, e promé? E promé transmishon ku mi a hasi na Curom, segun mi tabata Reina Carnaval. Reina Carnaval. Sí, Ok. Reina Carnaval. Pasobra Curom tabata konosí pa tur e tipo Sí, eventonan. sí, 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 sí. Reina Carnaval, Reina Seú, Miss Kòrsou, Miss Teenage. Dus Sí, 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 tur sí. eseinan a forma parti di nan, pero tambe den e promé añanan Sintando den banda. Correcto. Anto despues e siguiente aña bo ta haña e opdracht of e tarea di, epa, e siguiente aña aki bo ta bai ta on air, dus ora bo tin ku bai hasi bo tarea. Anto ora bo ta bai, bai prepará, bai buska informashon. Anto semper bai ta bon pa e hende ku ta skucha bo sa un tiki di e konosementu di kiko bo ta presentá. Pasobra pa bo yega sinta anto presentá, anto e hende no sa di ki bo ta papia. Sí, sí, E ta sí. keda un tiki Mi ta bashí. kòrda por Sí. ehèmpel den tumba, den tumba. Ora ku nos ta, ami tabata bini fo'i Boneiru, mi tabata, mi ta, pasobra promé mi tabata traha ku Alex Alberto, Ok, sí. pero Alex tabata mas tantu traha Tambe su sali for di reportahenan, Curaçao. sí, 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 e sí. tabata hasi su, su reportahenan aki aya, ke, pero ora ku mi tabata bini por ehèmpel pa, pa TV Djesun for di Boneiru, mi tabata bin manera bo sa, mi ta na Kòrsou aki, mi tin ku komportá nèchi pasobra mi sa ku e kos, papia mi no stroba niun hende, mi tabata mira semper. Hopi hende, hopi transmision, hopi radio, pero ta tin dos area ku tabata manera, o sea, e area di Tele Kòrsou, Uh -huh. Tele Kòrsou ta aki, Exacto, sí. i e mesa largo kaminda ta 1095, Aha, 786, sí, kilo, sí, tin, sí, aha. Ta tin hopi mas, Sí, ku tur respeto sí, tur mi amigo, sí. pero ta, bo tabata sinti, e, e, bo sa, manera, Sí. Aki nan te dos areanan cayente Fuerte di, nan. di transmision. Sí. Sí, sí, sí. Oh, ba yega di traha na Telecuraçao, caba. Sí. Como, como bai que sei? Contame sei. Bon, m'a cuminsa na Telecuraçao un tempo den Moro Bon Dia. Aha. Moro Bon Dia ta tin un segmento di Riba Caya. Ok, Anto ami ok. tabata e persona cu tabata encarga pa subi caya. Anto conversa cu nos hendenan. Wak kinan ta pensa, wak kinan ta pensa riba cierto topiconan, etcetera. M'a hasi esei pa algun tempu. Despues di esei m'a m'a bai traha na un otro kompania ku tabata airline. Pasobra mi ta bin for di e mundu di di airline, di aviashon. M'a bai traha na Insel Air e tempu ei. Despues di esei bo sa pero semper e e pashon a keda pa pa media pasobra ta algu ku mi ta gusta. E parti media, komunikashon ta algu ku mi ta gusta. Anto despues m'a bai Curom un ratu. Despues di Curom, e oportunidad ta presenta pa mi bai Tele Curaçao. Pa bin Tele Curaçao bek e ora ei, nos a kuminsá ku e programa un par di luna pasá. Nos a kuminsá bek, e tabata tur djamars. Ta tur djamars un bia pa siman, despues el a bira dos bia pa siman. No por a kombiné bon te ora ku a disidí ku ta bira tres bia pa siman. E ora mi di pasá, laga nos ban strukturá. Pasobra si nos ta ban tres bia pa siman, e oyente ta bai sa ku tres bia pa siman bo ta bai tei, bo ta bai tin un un orario fiho, ke nos ta ban strukturá e programa, nos ta ban krea un nòmber, nos ta ban krea un logo, nos ta ban krea un jingle, nos ta ban krea un flyer. Dus esei a sosodé ta dor di esei mi no tabata tei e dianan, pasobra mi a disidí di djis tuma e pousa pa mi prepará, strukturá e Trae programa. fundeshi. Exacto. Great. Pa ora nos presenta Vibe dia 5 di augustus aki, e ta, e ta, e ta un vibe. E ta un vibe. Sí. Ok, ok. Um, nos tambe tin espacio pa nos papia di un tiki mas den profundidad di kiko e programa lo bai come bebe, pero duna nos un, un, un briefing mas o menos kiko e programa lo bai ta. Bon, uh, Vibe ta bai ta un programa variá, pero ku contenido. Pasobra mi ta kere na momento ku bo ta presentá un programa sea na televishon òf a na radio, na final di bo programa e oyente òf e televidente mester bisa, ey, m'a siña algu di loke ku m'a kaba di mira òf loke ku m'a kaba di tende. Dus esei ta un di e proménan riba mi lista, kontenido pa e oyente por ta informá. Mas ku klaro mi ta bai tin un selekshon amplio di músika. Nos ta ban tur género pasobra mi ta kere esei tambe ta importante na momento ku bo ta On air pa e hende ku ta skucha bo disfruta di tur género, for di e salsa, e montuno, e mazurka, e ritmo kombiná, un selekshon. amplio di músika ta bai tin. Diferente segmento interesante, entre otro ta bai tin unu ku yama Papiamentu, pasobra mi ta un fanátiko di nos idioma Papiamentu, anto mi ta bai yuda nos oyentenan kon pa pronunsiá sierto palabranan korekto, kon pa skibi sierto palabranan korekto. Nos ta bai tin teksto di dia, esaki ta un Teksto di dia pa motivá, inspirá si e dia no a bai bon, pa sikiera no sera e anochi si bon, òf pa habri bo meinta positivo, pasobra esei ta e programa tambe ta para p'e, pa nos ta positivo. Nos ta bai tin Splash Stars, akinan nos ta ban kòmbersá ku nos artistanan lokal, informashonnan di artistanan lokal, internashonal, dato, notisia kurioso, algu kurioso ku a pasa riba un dia, por ehèmpel, awe, kiko ta algu chistoso ku a pasa internacional of local. Dus esaki ta un parti di e loke bo por bay haña den vibe. Anto mas ku klaro un bon vibe, un bon ambiente, alegria, premio tambe. Dus ta un un totalidat great nos ta bay tin den vibe. Great, great. Abo mes ta bay produci o mes ta bay presente? Si, tur dos. Mi ta bay produci o mi ta bay presente. Dus bo mes a presenta y produci e por ta e por ta pisa, e por ta pisa, pero semper Ora bo ta hasi loke ku bo ta gusta, anto ora ku bo ta prepará bo mes tambe, e ta bai, e ta bira dos kombinashon. Loke ku bo ta gusta, loke ku bo ta hasi, e ta bira e kombinashon perfekto e ora ei. Ya, ya. Asina ta. Sharon, ku permiso di nos invitado, Danny Valentin, nos ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I un djis aki nos ta bèk pa nos kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, belek barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bai niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Televidente, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku tin no solamente e interes, e deseo, e meta di duna bo un bon servisio, pero e kompromiso ku e palabra konfiabilidat. Ora ku bo ta hasi un tèst di laboratorio, su resultado kisas lo bai determiná e tratamentu ku bo mester haña serka bo dòkter. I ta p'esei tantu e usuario, kliente, pashènt, kon ku nos ke yam'ele, komo esnan envolví den e kadena di kuido, mester tin e garantia ku e ta un resultado konfiabel. I einan e palabra Labdemed ta bin dilanti ku su slogan, Labdemed, un lugá ku tin un kompromiso ku e palabra konfiabilidat. No lubidá ku nos a habri tambe nos sentro di diagnóstiko, kaminda awendia bo por hasi un screening kompleto sin sali for di Kòrsou ku ekiponan i personal di e mas alto teknologia i preparashon. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa hasi kompras, e lugá kaminda bo ta sinti bo na kas, e lugá kaminda bo ta haña produktonan fresku fresku i ademas un servisio extraordinario. E parti mas dushi di Bon Bini ta su servicio, e compromiso cu cada un di su trahadornan tin pa duna bo un servicio cu un smile tur ora y ademas cu eficiencia. Tur esey ta parti di nos filosofia, bo sa dicon? Pasobra Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Sambil, e temporada aki nos ta den vakantie mode. Sambil ainda tin masha masha hopi eventonan prepará pa e temporada aki i muy spesialmente pa nos muchanan. Korda ku henter famia tin un motivo pa reuní ku ta e schedule di aktividatnan ku Sambil a prepará. Nos tin tur djamars nos dia di salú i djarason e dia di nos grandinan prepará Especialmente pa nos hende grandi aya den Sambil, the one and only, mas cu un centro comercial. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un compania cu mas di cuarenta aña dunando servicio na nos comunidad den momentonan dificil, den momentonan caminda e dolor mes no ta permiti bo haci tin bia loke bo tin cu haci. Y ta p'esey nos ta recomenda bo tuma contacto cu El Señorial pa asina Laga tur e preokupashon den nos man, paso nos tin e kapasidat i e eksperensia pa hasiele pa hasiele di un manera efisiente. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet. I na nomber tambe di Curinde. Curinde kreando kada dia mas un un ampliashon di e netwerk ku nos tin de kontaktonan den invershon, den negoshi den nos área di Karibe. Pero awendia nos a bai mas ayá den nos region. Nos tin kontakto ku empresanan di rònt mundu pa asina hasi e mundu di invershon, e mundu di negoshi pa loke ta trata Free Zone, e zona ekonómiko di Kòrsou, kada dia mas grandi i mas fuerte. Ademas nos a engrandesé un tiki mas tantu e e espasio ku nos ta duna na nos parke industrial, tantu na Brievengat komo den nos área di kaminda ku rinde ta. Pa asina tin e oportunidat pa nos emprendedornan, nos entrepreneurnan, pa e desaroyo di empresanan nobo, di industrianan nobo, no solamente ku e infrastruktura, pero ku e guia, ku e coaching. E aspekto di zona ekonómiko awendia ta bai mas ayá di un edifisio. Tin hopi, hopi, hopi material pa aportá na nos emprendedornan. Curinde, dunando un palanca fundamental na nos economia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Danny Valentin ta nos invitado awe den nos programa. E ta bai kuminsá dia sinku di ougùstùs na bo Tele Curaçao FM, un un radio ku a koutivá e e ora ku boso ta tende kampanita di tin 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 ya bo sa ku bo ta den sintonia di e mihó radio na Kòrsou i ku informashon, ku músika. Mi semper fo'i momento ku Tele Curaçao FM a nase e e e e e formato ei, e estilo El a gará mi paso e ta un e ta un estilo hopi variá. Ki bo ta konsiderá ku ta e parti mas importante den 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 e momentonan aki Danny pa pa hasi radio? Nos komunidat mester di entretenimento, mester di informashon, mester pero ami ta kere ku abo na radio, ami na televishon nos tin un horario paso bo ta bai ta mas o menos den horario di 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 Bonochi Kòrsou i ta un horario ku ku bo tin ku duna públiko loke públiko tin mester den e momentonan ei. Kiko ta bo bo kiko bo tin den bo resèpt, den bo kushina? De, bon, den kushina di Vibe, bon, den kushina di Vibe tin hopi kos interesante, di manera mi ta bisa, e orario bo ta kuminsá mitar di seis i a kaba hende a sali trabou. Bo mesa nos ta traha duru tur dia, ora bo sali trabou, awor ki tin fakansi, dus no tin e parti ku mayornan tin ku bai buska yunan for di skol, pero kisas si tin ku tin bai buska yunan for di opvang. Dus nan ke algu great pa selekshon di músika. Anto ta p'esei mi ta bisa mi ta bai tur género. Mi ta bai tur género. Esei, esei ta algo importante. Sí. Den aspecto musical, bo ta bai cubri tur género. Tur género mi ta bai, mi ta bai cubri pasobra e hende ke scucha algo variá. E hende no ke scucha, por ehempel, salsa so, merengue so, ritmo combina so. Mas ku claro ta bai tin programanan ku bo ta bai dedica special, por ehempel, na un artista ku ta toca salsa so, of un artista ku ta toca bachata so. Pero e konsepto di vibe ta bai ta diferente den e sentido pa ku músika. I ta p'esei tur dia, djamars, djarason ku djaweps, nos tin tópikonan diferente ku nos ta papia den dje òf segmentonan diferente. Por ehèmpel, un djaweps mi ta bai throwback. Oh, ok. E aña ochenta, e aña nobenta ta e aña ku tabata dushi músika. E aña ku hopi hende ta keda papia di dje, nò. Aña ochenta tabata e aña di bon músika. Sí, Ke sí, men sí, di sí, nos ta sí. ban I e i ta, i e ta algo importante pasobra ma, ma, Sí. ma bai na di e mas reciente edicion di, di Back to the 80s en Punda. Sí. E, e, e ko tabata uh, total yen yen. Sí, sí. O Back to the 80s ta keda un, un etapa hopi dushi den e personanan ku di tabata di añanan ochenta a bin ariba. Anto nos ta ban rebiba Esaki huntu ku e oyentenan. Anto aparte di esaki tur e segmentonan ku ta bai tin djaweps nos ta ban papia di añanan ochenta. Por ehèmpel e bistuario ku ta tin di añanan ochenta. Kua ta e tipo di fiestanan di kas ku tabata tin na añanan ochenta? Ke bo ta haña den añanan ochenta ora bo bai fiesta di kas kompará ku awor aki? Bo ta kòrda ta tin e e pali saté huntu ku e bònsbòns, kecheri pasa pasa riba dje. Esei bo tabata haña añanan ochenta ora bo bai fiesta. Men tipo di um, segmento, segmento nas neki, bo te bij haña um, den vibe uh, tur dia di djamars, djarason ku djaweps. Pa sini, bo sa laga e hende ku ta sali trabou e, su mente fresh, laga su mente ta trankil. Um, p'esei mi ta wak tambe e notisianan ku mi ta trese, ki tipo di notisianan ta, mi ta purba semper pa ta un notisia tòg um, alegre, informativo, pa e hende ku ta skucha por haña e, e bista ku, ey, No tin hopi hopi kos den mi mente, pero ta un informashon ku ey ta great pa mi por sa di esaki. Ya, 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 ya. Awo, un pregunta kisa un tiki komprometedor. Eso si. Di, no, depende kon bo mir'é, no, pero dikon Tele Curaçao FM? Tele Curaçao FM, bo sa, German, komo un bon yu Kòrsou, Bo ta lanta, mane tempo ku ama lanta, no tabata tin e e partinan di internet, mm. tur e paginanan ku tin awor aki. Ami tambe lanta ku Tele Curaçao, mm -hmm. Kanal 8. Mi ta biba parti pabou, dus ta Kanal 6. Bo tabata mm -hmm. Sí, Kanal 8, Kanal 6. Kanal 6. Bo tabata tin RCTV i Venevisión. Dus esei ta e kanalnan ku ama lanta kuné, e e e e e e partinan e ama lanta kuné. Anto manera mi a bisa komo un bon yu Kòrsou bo ke forma parti di e patrimonio nashonal ku ta Tele Kòrsou. Bo ke forma parti di bo planta nashonal. Anto mas ku klaro ta un orguyo pa haña e oportunidat pa ta na Tele Kòrsou huntu ku bo hendenan, huntu ku bo orguyonan ku ta identifiká bo komo e bon yu di Kòrsou. Dus mi ta kere esaki ta e mihó forma pa mi por. ta na Tele Curaçao huntu ku TCFM. Great. Despues a sali for di universidat di di Curon Broadcasting, e ta match. Bo ta comprende? Paso hopi di nos koleganan tambe di di Tele Curaçao a sali for di universidat aki. Bo tin Netty ku a sali for djakinan, bo tin defuntu Monique, bo tin defuntu Aileen Lohman tambe a sali for di Tele Curaçao, for di perdon Curon Broadcasting. Dus. Ke men, nos ta sigui e, nos ta sigui e ruta. Hubert Hoogvliet. Hubert, ta fundu Hubert Hoogvliet, si. Hopi hende, hopi hende. Wak, ami semper a mira Tele Kòrsou for di momento ku di mes mi ta tin semper, aunke mi ta tin un tremendo relashon kuné, ora ku nos ta ta topa, nos ta ta topa na Bon Biní, por sierto, tur ora na Bon Biní Supermarket, ami ku Aileen, i, i, i semper nos ta ta hasi wega ku otro. Pero nos a yega di bai workshop hunto, di bai curso hunto. Sí. Y, y ami ta tin un respet extraordinario pa Aileen su trabou. Y, y nos tabata comparti e horario di mainta y ami tabata semper referi tanto na Tele Corsou como na Moro Bon Dia, Aileen Lohman y su equipo, meskos ku despues tur esnan ku a bin despues di Aileen, ku masha hopi respet. Pasobra ami semper ta konsiderá ku e trabou ku Tele Kòrsou a hasi ku a yega na 65 aña awendia ta algu di respetá. Ora ku tin kosnan ku pa motibunan fuera di su alkanse e kosnan no ta bai bon, ami ta semper mi ta mi ta lamentá ku tin hende ku ta ekspresá di un manera sin sa tur e esfuersonan ku ku Ta keda hasi. Tele Kòrsou a hasi pa keda no solamente keda habrí pero keda responsabel despues di 65 aña. I mi ta spera ku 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 loke ta bini ku tur e dinamismo ku mi sa ku señora Caroline Cachemir Zimmerman tin por duna Tele Kòrsou 65 mas i mas ainda. Pero mi sa ku e voluntat ei. Sí. Ami tabata uno ku mi mes no tabata sa e, e, dor ku semper mi tabata pafó, aunke ami ku Alex Alberto tata bai Tele Kòrsou hopi, mi tata biba e, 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 e trabou di tur dia. Pero trahando den otro un planta i kompitiendo sanamente ku otro un kanal, ami mi ta tin un idea di e kapasidat, di e forsa humano ku ta tin den Tele Kòrsou su hendenan. Pasobra hopi bia un kompania no ta loke bo ta mira, no ta kuantu trùk bo tin, no ta kuantu edifisio bo tin, ta e e talento ku ta trai den e kompromiso, e nivel di kompromiso di su hendenan. I ta p'esei mi ta sinti mi aunke masha agradesido na TV Djesun, na CBA, na Doctor Di Stefano, na Señor Hali ku Jesurun kaminda mi a kuminsá, Alex Alberto, mi hermano den shelu, pero mi ta sinti mi masha orguyoso di awendia ta forma parti di e famia di Tele Kòrsou ku nos programa Bon Nochi Kòrsou. Danny, awendia komunikashon, mi a bisa un rato pasá, ku un mic bo dilanti, un kamera bo dilanti ta un kompromiso masha masha grandi. No solamente pa loke por presentá, pero pa loke abo tin ku sòru p'e pa presentá un bon programa. Pero awendia tin enemigunan involuntario ku bo ta haña den e mensahe ku tin bia bo ta toka un kantika, pero bo sa ku e kantika tin un mensahe ku no ta bon su tras. Anto Einan ta e enemigunan ku bo ta bisa ku bo tin. Bo tin ku toka un kantika ku bo sa ku ta no solamente papiando palabra malu, pero ku su mensahe ta un insitashon pa hasi kosnan malu. Kon bo ta mira e tipo di kosnan ei? Pasobra dado momento bo no ta ken pa sensurá, bo no ta ken pa, kon nan ta bisa, pa pa koartá, pa limitá e libertat di ekspreshon, pero dado momento den e responsabilidat ku bo tin, bo tambe tin ku hasi algu pa kontribuí den e formashon di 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 bo komunidat. Kon kon bo ta mira e pidi? Bo sa German, for di momento ku bo ta un figura públiko, ku bo ta sea na televishon òf bo ta na radio, bo tin un tarea. Anto e tarea ta pa bo informá, eduká, entretené, anto bo tin un responsabilidat tambe. Fo'i kaminda ku mi a bini, ku ta Curom, Orlando semper ta siña bo, bo tin ku prepará. No tin niun kantika ku tabata pasa na Curom si e no keda di screen. Dus e kantika aki, bo tin ku screen e kantika pa un un grupo ku tabata tin nan, entre otro Carlos Everts, anto pa sa ku epa, e kantika aki ta un kantika ku nos por bai on air kuné. Awor, bo ta tende si, pero mundo a kambia, desaroyonan ta otro, e kantikanan ta otro, pero e ta keda na abo komo persona si, ki bo ta presentá den bo programa. Bo por tende nan, nan por tei, pero abo komo persona, bo sa ki bo nivel ta, Bo sa ki bo ke trese pa bo oyente tambe. Anto ta loke ku bo ta skucha, loke ku bo ta presentá, bo ta haña bo públiko tambe. Depende ki tipo di públiko bo ke. Si bo ke un públiko ku ta for di e tiner te un hende adulto, anto bo selekshon di músika bo tin ku skrini, bo tin ku wak ki bo ta toka. Ku rèspèt pa tur kanshon, ku rèspèt pa tur kontenido di tur kanshon, pasobra pa bo sa ku e kanshonnan ta eksistí, bo tambe tin ku skucha nan. Anto ta ora bo skucha nan, bo ta tuma e desishon ku, epa, mi ta pas'é den mi show òf mi no ta pas'é den den mi show. Dus den mi kaso, mi ta screen. Mi ta wak, anto si e kontenido di e kanshon aki no ta kontribuí positivamente na vibe, anto vibe no ta tok'é. Ok, ok. Mas ku nan pidi bo na telefon. Mas, anto ami ta wende, mi ta, mi ta hopi sincero ku mi oyentenan. Semper, semper. Dus si bo yama mi, bo pidi mi un kanshon, mi ta bisa bo, e, e señora, e, e mi amigu, esaki si vibe no por toka, pasobra e kontenido ta poko pisá. Osea, anto ya tin ta komprendé, tin no ta komprendé, pero atrobe e manera kon bo ta trese dilanti. Kon ora ku nan pidi bo e kanshon, anto kon bo ta reakshoná, hopi bia bo ta haña ku nan ta komprendé kiko bo ke trese dilanti, anto tin ta bisa bo, bo sa mi no, mi no a mira den ángulo ei. Pero danki, danki. Danki ku bo a bisa. Korekto, korekto. Asina mi ta, mi ta si. Abo ta un persona ku bo ta di un generashon ku ta husto, ami ta bisa, por ta mi ta robes, ku nos ta den un proseso di transishon di generashon, transishon generashonal. Anto, afortunadamente òf no, ku ku masha hopi kambio. Sí, Kambio den muziek, sí. kambio ku introdukshon di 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 mundo digital, kambio ku introdukshon di autonan di koriente, Exacto. kambionan ku introdukshon di otro tipo di músika, otro tipo di medionan pa difundí músika. Obviamente no den siman aki, pero kosnan ku ya bin ta sosodé pa un pa, pero ora mi ta mira e macro, ta un temporada masha kort, e kos aki ta bai kabi, e kambio aki, e e blachi ta na mitat. Sí, na E ta mitat. kabi Sí, pas un sí, bes. sí, sí, ki Bo pasa ta. comprende? Sí. Awo, Abo ta di un edat, mi ta kere ku hustamente bo ta sòru pa e e e kon ta yama e turnover ei, ke men bo por cover e hendenan adulto kontemporario, kontemporaneo manera nan sa bisa, pero tambe e hubentut paso bo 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 ku tur respèt, mi ta bisando ku ku mi ta papiando di edat, mi ta papiando di Un tiki e filosofia di, di trabou ku m'a ku m'a sinti den e rato ku nos sinta kombersá. Pasobra e públiko di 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 den e momento ei ku ta den auto, ku ta na kas, bo tin públiko di tur edat. Pero mi ta sinti ku ku bo ta bai sòru pa tur dos e públiko ku ta den e proseso di transishon ei kompleto. Exacto. Sí, mi ta bai mi ta bai perkurá pa tur dos. Òf pa e e públiko ku ta skucha pasobra atrobe manera bo a bisa depende ki tipo di públiko bo ke. Si bo ke bai tin e públiko por ehèmpel ku ta teenager, anto bo bo programa bo bo konsepto di programa mester ta otro. Por ehèmpel si bo ke bai tin un grupo latino, entonces bo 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 konsepto di programa mester ta otro. Pero si bo ke e latino, bo ke e teenager, bo ke e hoben adulto, bo ke e adulto, bo ke e señora ku tin su añanan sintá kaba na kas disfrutando di su penshon, bo ke pa e tambe forma parti di bo programa, anto bo mester tin un selekshon variá di músika. P'esei mi ta papia hopi di variá, pasobra e oyente ku bai skucha Vibe ta bai ta bai komprondé kiko mi ta papia ku variá, pasobra nos por sali ku un salsa. Dushi salsa asina aki, pero despues di salsa nos ta bai, nos ta bai un ritmo kombiná. Ya, Ba sali for di ritmo kombiná, ba bai un montuno. Ok, Ba sali for di montuno i ba bai un seú. Ok, Ke men ta ok. tur, si tur Great, great, hende great. ta bai, ta bai Great. disfrutá. Anto, si tin e chikitinnan den outo, nan tambe tin, pasobra tin músika tambe pa nan. Korekto. Nan tambe ta forma parti di Vibe. Ke men Vibe ta bai ta un programa ku e hóben, e mucha, e mayor, tur hende por disfrutá di dje. O si mi ta comprende bon e ora ei, bo tin, bo tin material. Sí. Mi sa ku bo ta, bo, bo ta mixe di e manera mas Sí. adecuá, pero pa mi, Pide comprende ma mihó, bo por dal un doble R claro, aki dan. Claro, y aki claro. ratica bo ta dal un Bad, Bad Bunny tambe. Claro, sigur, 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 si. Bo ta bay tin doble R, bo ta bay tin Bad Bunny, bo ta bay tin Rihanna, bo ta bay tin Okay, Lady okay. Gaga. Ke men Okay, a great, come great, un great. variedad amplio ta bay tin. Anto, manera mi ta bisa, ora mi bay e década 80, kora bon, bo tin bo doble R den e época y ta un cos doble R. Sí, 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 Ah, sí, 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 Nos sí, ta un rato de mais, bo ta kora mais, mas ambiente, sabor, Caribbean Band, bo ta bai tin un Celine Dion, ke men, e ta bai ta un variashon hopi great, hopi Great, great, great. sí. Bo sa ku siman pasá mi ta tin un programa ku señora Elma Greg. Aha. Ora ku m'a yega na un sitio, m'a tende ta kanta, m'a mira Ay Jesurún ku Jesus Chu Martinez, Sí, sí, ku, sí, i de sí. repente m'a tende un bos di hende muhé Leu leu ayá y m'a mira un señora lanta ka mi di e suse nos a hasi un entrevista masha dushi mes y atrobe mi ta kere ku nos tin talento di sobra pa nos sinti nos mes e Orguyoso, orguyo sí. di Ujú. di di loke nos ta komo pais, nos kultura, nos farándula for di punto di vista musical nos tin masha hopi kos Ujú. pa valorá y nos no nos no por laga e bai perdí. Mi ta sinti mi masha kontento di Ujú. e e e apresiashon ku bo tin pa loke ta trata e e e kontenido ku bo ta bai duna pa bo programa por loke bo a bisa, pasobra nos mester hasi uso di e e e tesoro ku nos tin guardá den un baul ku musikalmente nos nos artistanan a hasi a lo largo di di tanto tempo. Awendia ku tur respet pa e musiko no pa e musikonan nobo i pa e géneronan nobo di musik, bo sa ki ki bo ta pensa di e residensia di Bad Bunny? Bo sa? Bad Bunny. Wak, Bad Bunny ta keda un artista riba su mes. Gami, gami pone asina. E ta keda un artista ku ta hala hopi atenshon. Su forma ta úniko. Sí, sí, Dus sí, e sí, manera sí, kon sí. e ta presentá su kanshonnan, su stage performance, atrobe e ta atraé un tipo di género. Correcto. Ora bo bai wak su conciertonan, bo ta ku ta e hóbennan sí, sí, sí. ta forma parti di Ba Bad sigui, Bunny. ba sigui e residencia, e residencia. E Sí, último. sí, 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 Con, sí, sí, con, sí. con, con bo mira e, e idea y e concepto y tal algo pasobra, ok, el a, el a trece, pero ta 30 concierto. Pero Wa- pa trece di rond mundo, anto bo ta mira tur Ricky Martin, tur hende cu a bula bin, un, un cosco pa Un hopi show. hende tabata un locura Sí, de un sí. stadion. Sí. Un concepto completamente otro que men, et, et, el a mustra cu no solamente tin sentimento pa su pais y haci Y algo por, pa y por trece. tambe si bo ke. Correcto, Si bo por uni, correcto. bo por haci. Anto, mi ta kere esey tabata su, su meta principal. Dus pa demostra cu, ey, nos por basta nos ke. Anto nos por uni pa trece loke cu nos ke trece. Anto di cua wak e resultado. Sí, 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 E resultado tabata mi ke men di bo no ta bo no ta bay duda mas. Bo no ta bay duda mas di e e e capacidad di e artista aki. Anto mi ta kere cu nos tambe por. Pero nos mester ban traha huntu si. Bo ta kere nos sin material akinan pa nos presenta cosnan? Si, wak tur cos por pero nos mester ban dedica si pa nos por haci el. Bo sa si esaki ta algo cu ta tuma un cantidad di tempo laga nos cuminsa trempan. Ban prepara riba dje. No ta asina pa awe pa mañana nos ta lanta ban bisa cu nos ta ban haci el. Ami ta un hende mi ta kere ora nos ta ban haci algo nos ta haci bon of nos no ta haci el. Dus si mi ta hinka mi skouder bou di un proyekto, nos ta hasié bon òf nos no ta hasié pasobra kòrda bon, na momento ku bo krea un produkshon e ta keda. E hende ku ta wak e produkshon aki, bo debe e hende ki kalidat. Bo no por falta e hende ki rèspèt dor di presentá algu ku ta bou di nivel. Pasobra unu bo ta daña e produkshon, bo ta daña bo mes komo persona ku a trese e produkshon i e kanal for e kaminda ku bo ta bini. Dus mi ta kere nos tin e material, pero nos mester di enan konserní pa hasi ele, anto e tempu pa prepar'é. Ja, ja. Esei ta e kos. Ja. Sí. Ke bo ta pensa di e e artistanan ku atrobe shownan kombersá? Nos ta kombersá, Sí. nos no ta kritikando niun hende, nos no ta subestimando e trabou di niun profesional di niun hende, pero laga nos ta franko, awendia e poder di e medianan sosial i e forma kon esnan ku sa pa traha sen ku e mashin ei ku yama internet, nan ta kreando artistanan, mi ta bai menshona niun pasobra mi mester ta étiko, mi no ta bai menshona niun, pero nos por mira sierto artistanan. ku no tin nada di ofresé. Awa bo ta krea un parafernalia, bo ta krea, bo ta krea un espektákulo ku lus, ku kiko, anto e asuntu ku bo mester ta VIP pa bo por konta, anto ta bin un konsekuensia ku ta pone bo gasta sèn paso, no, mi no ta bai paso mi no tin sèn pa paga 500 florin ei riba den VIP i mi no, mi no ta bai para den general pa hende nan wak mi para den general. Anto si bo no tin pa bebe shampaña ei riba, bo no ta bai. Ke men E ta un fenomeno social ku ta tumando lugá awendia i no ta na Kòrsou so. Pero hopi biaha pa bo ta in, bo ta bai pa wak artistanan ku ni pa hóben ni pa bieu en tin nada di ofresé. Awor nos tin talentonan lokal. Por ehèmpel, mi a komprondé ku te ainda den un entrevista ku mi ta tin, un di nos invitadonan a bisa ku no tin niun artista lokal ainda anunsiá den e North Sea Jazz Festival di e aña aki, lokual Ami ta sinti ku nos tin sufisiente Artista talento lokal. i Sí. mester duna tambe nos artistanan lokal e Exacto. respet ku nan meresé. Pero realmente ki bo ta pensa nos kiko paso artista nos tin. Ujú. Kiko nos falta? Kreatividat, produktornan, hende ku por duna kontenido na un show ku nos artistanan lokal paso nos ta paga boshi plaka pa trese un hende djafó. Ujú. Ku ora ku nos ta mir'é Por ta ta na moda, sí, pero bo ta trece hende, bo a saca bo cen, pero ki bo a ofrece? Awor nos artistanan local nos ta lagando nan un banda, siendo cu nos tin artistanan bon. Anto ora cu un artista ta bay, e ora ey nos ta bay toca na radio, nos ta bay haci homenahe, nos ta bay pone. Wak con Ruby Perez, por ehempel, papiando di un artista djafu. Despues cu Ruby Perez a bini, a muri, sorry, tur soort di homenahe. Prome cu Ruby Perez Sí, ta aki aya. Sí. Ta tin dos, tres Afuera homenahe. ta tin valor. Sí. Pero na su país, no. No. O Ki bo ta pensa di e concepto? Y pa mi sa ku ma, ma haciendo un tiki largo, laga mi resumi un tiki loke mi ke men. E hecho ku nos tin artistanan na granel, tanto di un generacion anterior como di generacionnan No. joven. Pero atrobe, si bo ta pone un artista riba un stage ku e mesun banda, ku e mesun kos, e hendenan ta bisa, ya, m'a mir'é tantu bia asina. Pero siendo ku nos por krea mesun kos ku nos ta presentá un artista di afó, ku un kos temátiko, nos no tin madera pa nos traha mas, mas eventonan lokal di nos artistanan. Bo sa, German, a manera bo a bisa, nos tin talento. Nos na Kòrsou, nos tin e talento, si bo por wak bon, Bo tin un par di hoben ku ta kresiendo awor aki, ku ta tresiendo tipo di musikanan na nivel. Na nivel, si bo bai bek un rato den pasado tambe nos tin maestronan ku a produsí hopi kanshonnan, pero atrobe mi ta kere nos mester di sierto personanan ku ta kere shen por shento den nos hendenan. Pasobra bo ta haña ku bo tin produktornan ku ta kere den bo artistanan lokal ku por presentá un evento, pero tòg bo sa den esun lokal nan ke hinka un internashonal. Paso miedu pa e no bai. E hendenan no bai. Exacto. E kos no bai malu. Exacto. Anto mi ta kere atrobe ku e talento nos tin. Nos tin produktornan ku por hasié, pero atrobe nos mester di e kurashi. E kurashi pa bin kuné. Wak por ehèmpel un par di aña pasá ora ku Mavis Albertina a kuminsá ku su proyektonan. Mavis ta un di e pilarnan den televishon ku tabata durf organisá un evento den WTC aki ke men paralisá WTC. Pero ta tin kreatividat su tras. Pero nos tin. Pero awor aki nos mester di e e e e hende pa kere den dje, anto pa pa ban hasié. Anto na momento ku bo hasi esaki, bo mester di un grupo di sponsor tambe ku ta kere bo tras. Pasobra esei tambe ta hunga un ròl. Pasobra hopi bia ora bo yega esaki komersiante ku bo ta bis'é, mi ta bai tin tal evento, den evento aki ta bai tin x x x x artista, e tambe por bisa bo, pero e e mi ta kere ku e show aki ta bai bira algu. Pero si bo bin ku X artista for di djafó, si e ta bira algu, anto e ora mi ta bai, mi ta, Ya, ya, bo sa? ya, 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 Mi ta bai ya, ya, invertí. ya. Anto einan tambe bo bisa ku e produktor tambe su man ta bai bira mará, pasobra nos tur sa pa bo pone un konsierto asina ariba pia, e ta eksigí E ta eksigí. hopi sèn, Sí, un sí, sí, invershon sí, hopi sí, grandi. sí. Dus e ta, e ta, e ta bini dos banda, e ta bini di e produktor ku mester tin e, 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 e guts pa bo hasié, anto bo mester tin e sponsor ku ta kere den e produktore, Anto pa hasi evento grandi. Pero ku nos por, nos por. Nos por, sigur ku si. A mi semper ta kita mi pechi pa nos amigunan di Curaçao Lions Club. Pasobra nan tin un kreatividat pa hasi evento, no? Nan por trese un Oscar de Leon, pero nan no ta bai buta mesun show di Oscar de Leon ku kada bia nos a mira. Mi ta kòrda bai wak Oscar de Leon ku mester a bai den konvoi te na Main Maskapei pa riba ya, den Tafelberg. Anto Oscar de Leon a keda impreshoná di nunka no a bira un esenario asina ku ku lusnan den e e un kos otro. Johnny Ventura di feliz memoria en la isla de aventura den e pida baranka ahí kaminda nan por tur hende mester a bin bisti na guera. Johnny Ventura yega ku helikòpter e ta e ta un kos kompletamente otro. Ke men ku Mi ta papiando di artistanan internacional, pero nos tin suficiente material pa nos haci shownan local tambe. Kisas no dje extremonan ei, pero si, si nos ta dunele pasobra. Ora cu mi a mira señora Elma Greg ta canta y con e lugar cu tabata lata lata di hende a reacciona di por, aunke e tin su shownan cu ta presenta aki aya, pero Si nos tin respet pa e artistanan dje afó, mi ta kere nos mester tin respet pa nos artistanan tambe. Paso algo ku nos tin ku rekonosé ku nan a dediká henter nan bida pa hasi nos kontentu. Korekto. Anto pa krea musik, pa krea espektákulo, i esei tambe ta eksigí un esfuerso. Danny mes a bisa, pa e produsí su programa, E ta e ta rekerí di un esfuerso. No solamente abri un mic sinta papia. E ta rekerí di un research, di un cosa. Anto asi imagina bo un artista ku a kanta henter un bida, ku a komponé, un músiko ku a hasi areglo. Ke men tur kos tin su esfuerso i ta bon pa nos dun'el tambe bèk na loke nan a duna nos. Korekto. Danny, un mensahe pa nos konkluí nos programa. Un mensahe. Nos ta hopi media. Nos ta hopi media na Kòrsou. Hopi bia bo ta sinti ku medianan ta bringa otro. Anto kompetensia mester tei. Esei semper mi ta bisa, kompetensia mester tei, pero nos mester ta hiba un kompetensia sano. Nos tur por ta por ta mañan ku Dios ke, mi ta presentá un programa nèt den bo ora. Nos ta bira un kompetensia di otro. Pero nos ta hasié sano. Nos por bisa ku bo, ey German, bo sa Tal kos, tal kos, bo sa mi ta bai tin tal persona den mi show. Abo ta tene esima aki? Ah, no, bo sa mi ta pensa pa bin asi. Ah, bo, nos ta inke den otro. Mi ta kere pa nos, si nos por hiba un tipo di amistad asini den e mundu di media, nos ta yega hopi leu. Pasobra men ta bisa, union ta hasi forsa. Anto nos tur mester e otro. Nos tur mester e otro, anto semper Trata bo koleganan di media bon, pasobra semper mm. informashon un por haña di otro. Sigur, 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 sigur. Well, um, bon bini na familia bek. Uh -huh. Éxito ku bo programa i mi ta spera ku bo por logra lo ke bo tin den e potencial di, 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 di entusiasmo ku bo tin pa desaroyá, pasobra bo tin, bo tin espacio, bo tin e talento i bo tin Telecuraçao FM ku sigur lo bai ta un, un, un escenario masha, masha great pa bo habri bo programa tur atardi pa nos hendenan. Danki pa acompañá nos awe den nos programa. Danki na bosnan pa acompañá nos tambe i m'a keda ku un compromiso bia pasá. Ku m'a duna un tiki muziek pa nos amigunan di Reflections di tur loke señora Elma Gregg a hasi. Well, mi tabata na Wild Hogs den e club di di motorcycle siman pasá i m'a topa un banda hoben ku masha hopi talento, anto mi ke duna nos oportuni nos hobennan tambe e oportunidat un tiki djaki, un tiki djaya, pasobra nos mester ta neutral. Anto pa nos hobennan mi ke ya ku nos ta papiando di músika, di farándula, di radio, mi ke probechá pa duna nos hobennan un tiki muzik di loke nos a gosa siman pasá aya na Wild Hogs. Nan mes a bisa su nòmber di e banda un djis aki. Esaki ta la banda Play, the band Play doing music your way tonight here at the Hawks Net. Lekker dansa, lekker dansa. Ultimo piano avanti, manterrà tu sognare. Sa che pa mi parle, mi se da papia chi consultate, mi se lo mi cambia.